الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. Berkata Imam Al-Ghazali di dalam kitab Al-Arba'in fi Usuluddin, "واعلم أن اليسير منه في بعض الأوقات لا بأس به، لا سيما مع النساء والصبيان تطييبا لقلوبهم. نقل ذلك عن رسول الله صلى الله عليه وسلم، لكنه قال: لا أمزح، لا أمزح ولا أقول إلا حقا." Artinya, ketahui olehmu bahwa sedikit daripada bergurau-gurau pada setengah daripada beberapa waktu, yaitu tiada mengapa dengan dia. Nah, ini kita mempelajari, napa samalam, entah tentang begaya lah, belulucu, maulu-ulu, betatawaan. Itu termasuk nang kada bagus karena bisa menyebabakan sakit hati, bisa menyebabakan perkelahian. Nah, tetapi di sini ada pengecualian. Nah, ini ujar Imam Ghazali, ketahui olehmu bahwasanya sedikit daripada bergurau-gurau pada setengah daripada beberapa waktu, yaitu tiada mengapa dengan dia. Jadi maksudnya di situ ada dua macam itulah. Pertama, sedikit. Arti sedikit itu ya lalawanan banyak, jangan banyak. Kemudian yang kedua pulang, pada setengah daripada beberapa waktu. Artinya jarang-jarang, kayak itu aja bahasa kita. Jadi bagaya, kayak itu belulucu, lalu tatawaan. Itu satumat-satumat aja, lawan jarang-jarang boleh aja. Nah, kayak itu. Kenapa maka dibulihakan tadi tah? Karena sebenarnya ada manfaatnya. Tetapi apabila kebanyakan, karancakan pulang, itu ampih bermanfaat. Jadi kita itu disuruh mengambil manfaatnya, menolak mudaratnya. Model nang kaya gula, itulah gula. Gula itu ada manfaatnya karena inya mengandung karbohidrat ngarannya, sumber tenaga. Jadi parlu gula tah gasan awak kita nah. Nah, jadi bagus saja makan gula. Cuma bila kebanyakan, labih daripada keperluan, menumpuk inya kaina, lalu menjadi penyakit. Nah, bandingannya kayak itu. Jadi boleh aja begula tuh, boleh aja, cuma jangan terlalu banyak, jangan terlalu rancak jua pulang. Karena keperluan kita lawan gula kada terlalu banyak banar jua. Apalagi di dalam makanan-makanan kita ada aja jua sudah karbohidrat, di dalam nasi ada aja sudah, di dalam buah ada jua sudah. Kan itu perumpamaan, perbandingan. Jadi kalau kita membicarakan manfaatnya, napa manfaatnya garang? Balucu-lucu, lalu tatawaan, bagaya-gaya, lalu napa tadi? Ya, lalu tatawaan, kayak itu. Napa manfaatnya? Itu adalah menghibur hati. Nah, itu dulu nang nyata tah, menghibur hati, menggembiraakan hati. Jadi hati itu perlu hiburan. Bahasa orang wahini kadang-kadang perlu refreshing. Nah, di-refresh, disegarkan kembali. Jadi apabila terlalu tegang terus, itu berbahaya. Ujar Sayyidina Ali karramallahu wajhah, "روحوا القلوب، فإنها إذا أفرحت عميت." Hibur hati. Karena apabila hati itu dipaksa terus untuk berzikir, untuk berpikir, nah, itu itulah untuk menuntut ilmu, untuk beribadat, itu dipaksa terus. إذا أفرحت عميت, inya kaina menjadi buta. Menjadi buta. Model kaya mata jua nah, kaya mata nah. Amun pina dicangangakan aja, kadada pina guring-guring, habang matanya kena. Nah, pahabisannya kada malihat lagi. Jadi ada wayahnya parlu jua dicangangakan ka nang hijau-hijau. Kadang-kadang parlu bakintip sama sakali dibawa guring. Bandingannya kaya itu. Hati kaya itu jua. Nah, rawwihul qulub tadi, hibur hati kamu. Itu ada satumat-satumat. Nah, yang ngarannya mah jaka kaya tanaga tu santai dahulu dianuakan, dikandurakan. Nah, jadi urat-urat saraf kada tegang lagi. Nah, cuma itu bukan tujuan tadi tu, itu bukan tujuan utama, itu sakadar tadi katika tegang lalu dikandurakan. Nah, katika kita stres lalu kita dihibur. Bilanya sudah hilang stresnya, nah cukup sudah. Jangan sampai tadi nang kada kawa membatasi, nang kakari bagaya aja, kakari batatawaan aja. Nah, itu malah berbahaya. Ganal banar bahayanya. Nah, nang di antaranya itu menyebabakan karas hati. Nang menyebabakan karas hati. Bahkan bisa menyebabakan mati hati jaka itu tah. Itu ada nang tadahulu samalam tu pamulaannya tah. Nah, ya, nang tadahulu tah. Karena ya yang demikian itu membanyakkan kepada tertawa-tawa, dan membanyakkan akan tertawa-tawa itu mematikan akan hati dan menggelapkan akan dia. Nah, yang tadahulu kita baca minggu tadi. Kadap jadinya hati. Nah, jadi tinggal bisa-bisa lah kita mah mangira-ngira, manyadangani. Nah, jadi amunnya pina talalu tegang sudah, ya pang, dihibur barang aja. Nah, cuma di antaranya nang parlu dijaga mungkin itulah supaya lebih sampurna lagi ilmunya nah. Nang pertama tadi, jangan talalu lawas. Jaka kaya anu, iya sakali dua kali cukup aja sudah. Jangan nang bilang 10 buting atau basasahutan, masing-masing mangaluarakan kisah, tatawaan kaya ini pulang, anu, tatawaan pulang. Bajam-jam nih kada mau habis saja bahan. Itu ya kaya pelawak tadi tuh, nang sajam acaranya, sajam bilang tatawaan aja. Ini kada. Kemudian nang kedua tadi, jarang-jarang aja pulang. Dilihat keadaan aja tuh. Nah, kemudian tambahan nang ketiga itu diambil daripada pelajaran-pelajaran nang terdahulu, itu jaga jangan sampai ada melanggar hukum Allah. Jangan sampai ada melanggar hukum Allah. Seperti misalnya gibah. Jadi walaupun ada aib urang lain misalnya, lalu kita kisahakan walau sakadar balulucu, tapi di situ gibah ngarannya karena ada urang nang kita sambat ngarannya nang kada baik, nang inya supan, ditatawaakan. Nah, itu jadi dosa jadinya. Jadi jaga jangan sampai ada nang jadi dosa, jangan sampai ada nang melanggar hukum Allah. Ketahui olehmu bahwa sedikit daripada bergurau-gurau pada setengah daripada beberapa waktu, yaitu tiada mengapa dengan dia, istimewa pula serta perempuan, yakni istrinya. Nah, ya nih, hati-hati nih lah. Kalau tamandak tadi tah, serta perempuan ya. Artinya, boleh bagaya lawan bibinian lah, ya, tenang katuju mamaraki bibinian aja, tenang apa-apa kawa digayahi. Jadi, kada sampai di situ tuh, kada titik tuh, ada koma aja, basambung, yakni istrinya. Ya, jadi lawan bini tuh dilihat-lihat jua, bini macam-macam gawian dah. Sibuknya kangangalan, ayo dihibur jua, karena banyak taparak, kenapa kada dipandiri, dilucuhi. Nah, lalu inya senang hatinya. Jangan nang pina tegang tarus, sudah uyuh misalnya pulang, nang laki ini pina merangut aja, sakali bapandir kasar aja, ya nang pahabisannya bini kada betah lagi di rumah. Apalagi saraba kada dibari pulang, kada pambarian banar, makinnya inya kada nyaman jadinya di dalam rumah tah. Jadinya kada rami banar ini, baik mencari nang lain. Ada kisah lah. Balulucu berarti belum mulai bakisah. Ada bibinian mangadu lawan hakim handak sarak. Jadi ujar hakim, kanapa maka handak sarak? Pokoknya liwar kada raminya di rumah laki, habis ai kaytu nah. Liwar kada raminya, saraba kada nyaman, habis aja sagala-galanya kada nyaman. Jalasakan pang, jar hakim. Ulun kada kawa manjalasakan, nya nang ngaran sagala-galanya tadi. Kaya itu aja nah. Tikus aja tah. Itu jakanya kada kaganangan, inya hubbul watan minal iman, kada hakun badiam di rumah sidin tu, jar han kaya itu kata-kata terakhirnya tah. Tikus ja jaka kada kaganangan hubbul watan minal, nya tikusnya rupanya lahir di rumah situ, jadinya kada hakun bapindah ka lain. Anu kaya itu, jaka kada kaganangan. Tatawa hakim. Itu kisah urang Arab, bu, kada tahu tuh kaya apa kisahnya. Sampai kaya itu tuh kada nyamannya di rumah tuh, nya tegang tarus kan. Serta perempuan yakni istrinya, atau perempuan yang tiada halal bernikah dengan dia. Ya, misalnya anak kita jua kata nah, lawan anak, lawan bini tadi tuh di rumah kan, atau lawan kuitan, lawan dangsanak. Dan istimewa pula kanak-kanak yang kecil. Kan kaya itu jua tah. Karena menyukakan bagi hati mereka itu. Jadi nah, ini tujuannya ini nah, karena menyukakan bagi hati mereka itu. Jadi dipaham dari situlah pulang tah. Pintangan manggambiraakan hati tah. Sampai di situ aja tah. Itu berarti satu ibadah sudah. Manggambiraakan hati itu satu ibadah. Sebagaimana manyakitakan hati dosa. Manyakitakan hati urang baiman dosanya ganal banar. Nah, kawa mun babuat ganal banar tu sudah, berarti manyanangakan hati urang baiman pahalanya napa? Ganal banar. Ya kalo lah, kabalikannya aja tah. Amun kaitu ja tadi, amunnya makin banyak kita manyanangakan, makin lawas manyanangakan, berarti makin banyak pahalanya. Jawabannya kada tantu. Kenapa nah? Karena tadi sudah dipadahkan, bila sadikit bermanfaat, tetapi bila banyak malah marusak. Nah, jadi jangan sampai tasalah di sini. Aku ni nang jadi balulucu haja di mana-mana ja, supaya banyak pahala. Karena berarti aku manyanangakan. Amunnya bujur pintangan manyanangakannya bagus, tetapi nang kada kita sadari maulah hati urang lupa lawan Allah, maulah hati urang mati, maulah hati urang kadap, kada manarima lagi ilmu nang bermanfaat, tu bahayanya. Nah, jadi ampih bapahala. Jadi ada nang bila sadikit aja bapahala, bilanya banyak kada bapahala lagi. Nah, karena mamudaratakan. Jadi tatap tadi dijaga tah peraturan ini nah. Jadi kada nang makin banyak, makin banyak jua pahalanya. Belum tentu amunnya jadi mudarat kada bapahala lagi. Jadi pintangan manyukaakan aja tadi tuh bapahala sudah tuh. Belum lagi manfaat nang dikahandaki di antaranya tadi tuh lah, selain manggambiraakan dah. Nah, itu sebenarnya model nang kaya tadi tegang, lalu santai pulang. Nah, itu berarti kawa pulang untuk mana pangarannya nah, untuk menang berzikir, untuk berpikir pulang sudah ampih tegang tadi. Nah, jadi itu penyebab untuk mendapatakan kebaikan nang besar. Jadi misal aja lah, misal kaya ulama-ulama nih, guru-guru nih, guru-guru kita aja tah. Kita melihat tah sidin di waktu pengajian-pengajian sidin tah. Biasa kalo lah ada wayahnya sidin balulucu kaya itu, tatawaan kita kaya itu nah, rame tah. Cuma itu kita kada sakadar maingatakan, mahapal lulucuan sidin, seharusnya kada sakadar kaya itu. Tetapi kita nang kita pelajari itu diperhatiakan wayah apa sidin balulucu. Nah, kaya itu. Kanapa maka balulucu tadi tah? Nah, itu di antara kesimpulannya, iya tuh, urang itu bukan sakadar handak balulucu, manarik perhatian banar aja, kada. Urang maamalakan nang ilmu nang ini nah. Bahwa hati manusia itu perlu dihibur. Tetapi jangan talalu banyak. Jadi makanya kadada nang bilang pamula, mulai pertama pengajian sampai tuntung aur tatawaan aja, kada mau. Cuma biasanya ada di situ, itu di antaranya misalnya di waktu tegang. Jangan pina banyak nang mengantukan, sudah pina sulit ini dipaham. Lalu balulucu, lalu itu hati tabuka. Nah, atau kadang-kadang malah di awal-awal pamulaan pangajian tu napa kah dulu bakisah, lalu tatawaan, hanyar masuk ka dalam pelajaran. Itu bandingannya, model kaya wadah tu, hati kita kaya wadah, itu asalnya tatutup atau tabalik kaitu. Ketika terhibur lalu tabuka. Imbah sudah tabuka, siap untuk diisi lawan ilmu. Nah, kaya itu. Nah, sama aja tadi model kaya wadah jua pulang, apabila inya talalu berat, inya tatutup. Nah, lalu itu disantaiakan dulu, dibuka dahulu, lalu tabuka pulang, lalu hanyar kawa disambung pelajaran. Nah, kaya itu, jadi itu model kaya napa ngarannya lah, variasi-variasinya atau sasala, salingan-salingannya, nah, kaya itu tah. Nah, jadi itu, cuma itu pun kada musti saban kalian jua, di waktu-waktu nang diparluakan haja. Jadi tasalah jar ulun kalu ada urang tah nang sampai bangga misalnya dengan profesi, dengan sebutan misalnya Ustadz Lucu. Ada kalu lah urang tah. Lalu itu menjadi mereknya sudah. Pokoknya bilanya urang maundang aku rame tu pang betetawaan. Itu tasalah tu. Inya bukan untuk balulucu, dakwah ini bukan untuk balulucu, dakwah itu serius sabujurannya. Jadi itu tadi karena hajat banar aja, karena diperluakan. Agama kita tuh serius. Nah, cuma bahkan itu penuh dengan ketakutan, penuh dengan ketegangan sebenarnya agama nang sedang kita ajarkan. Karena kita ini menghadapi sesuatu nang besar, nang luar biasa besarnya, itu nang kada terbayangkan bahayanya. Nah, itu tegang sabujurannya dalam membicarakan itu tuh, kada istilah batatawaan, cuma apabila kita hadapi dengan seadanya, itu malah bisa kada tercapai. Lalu untuk itulah diberi keringanan tadi, boleh sedikit-sedikit. Kada tahu urang napa nang di hadapan nih sebenarnya napa kaya itu nah, perkara nang luar biasa besarnya. Amma yatasaalun anin naba'il azim. Kan Tuhan aja sudah memadahkan anin naba'il azim. Nang berita nang sedang kita tunggu-tunggu itu adalah berita nang sangat besar. Nah, yaitu mulai datangnya Izrail, keadaan di dalam kubur, Mungkar Nakir, hisab, titian, padang mahsyar, macam-macam itu luar biasa dah. Persiapannya luar biasa diperluakan. Nah, cuma seharusnya tuh kada dikisah betetawaan tah, nang ada ketakutan. Unzilal Quran bitahzun, jar Nabi. Quran diturunkan itu dengan kesedihan, dengan keprihatinan. Nah, cuma parlu tadi, karena kada tahan itu talalu berat ya, supaya dilamar-lamar, diurut-urut, nah, disesegarakan kembali, dihilangakan ketegangannya. Nah, ya sakali-sakali, jarang-jarang tadi dengan dihibur. Adalah yang demikian itu dinakal daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. An artinya Nabi kaya itu keadaan sidin. Jarang-jarang, satumat-satumat atau sedikit-sedikit sidin bagaya, sidin balulucu. An, tetapi ia bersabda bahwa aku bergurau-gurau dan tiada aku berkata melainkan dengan sebenarnya. Nah, ya ini nang ujar ulun kajangan talanggar hukum Allah. Artinya ujar Nabi bahwa aku bergurau-gurau. Artinya aku bisa jua bagaya. Aku bisa jua balulucu. Kaya itu. Dan tiada aku berkata melainkan dengan sebenarnya, tetapi aku kada mau melanggar hukum Allah atau aku kada mau maucapakan nang anggaran jadi dusa. Itu arti haqqa tu, nang hak itu lalawanan batil. Arti hak itu lalawanan batil. Sebenarnya tu arti batil pulang jadi dosa. Jadi artinya aku maucapakan nang bujur aja, nang sebenarnya, nang kada mau jadi dosa. Nang kaya apa nang jadi dosa tadi? Misalnya tadi ada nang diuuluakan, siapakah nang disambat kah? Nang inya sabujurannya supan mendangar, jaka inya tahu, supan inya. Maka adalah satu masa. Nah, ini contoh, nah, contoh daripada Nabi bisa jua bagaya tah. Maka adalah satu masa bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda bagi perempuan yang tuha, yaitu mertua Nabi sallallahu alaihi wasallam. Demikian katanya, "La tadkhulul ajuzu al jannata." Artinya tiada masuk ke dalam surga urang tuha. Maka lalu manangis ia. Maka sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam baginya, "Sungguh, karena di dalam surga itu tiada orang yang tuha, melainkan semuanya muda, kira-kira umur 30 tahun." Maka ia tertawa. Mintuha nah, mintuha Nabi. Banyak pang mintuha Nabi nah. Ada saikung daripada mintuha Nabi nah, nang baucap ketika tatamu Nabi tu, minta doaakan, "Wahai Rasulullah, doakanlah mintuha nah supaya masuk surga." Wajar aja kalu lah. Ih, minantu Nabi, seorang mintuhanya. Minta doakan ya, doakanlah aku supaya masuk surga. Itu aja sabuting aja permintaan lawan minantu nah. Napa jawaban Nabi? "Maaf nah," jar Nabi, "inya urang tuha kada kawa masuk surga." Sakalinya kaya itu sahutan Nabi tu. Menangis balaluan sidin. Imbah manangis dipadahakan Nabi, ujar Nabi, inya bilanya masuk surga tu dianumakan badahulu, hanyar kawa masuk, mun lagi tuha ni kada kawa ka surga, jar Nabi. Hanya di surga tu barataan umur 33 tahun kurang labih, sakitar kaya itu tah. Han, mendangar itu tadi tatawa pulang sidin tadi. Artinya digayai minantu kada sadar. Nah, jadi Nabi bisa jua kalu bagaya, maksudnya tah, kaya itu nah, balulucu tadi tu sampai tatangis mintuha, cuma kada lawas pang. Takajut banar haja tah. Jadi nang umur barapa-barapa kah ya kalu lah, bilanya masuk surga dianumakan, dianumakan tu ja batas ukuran umurnya itu kaya umur Nabi Isa waktu diangkat ka langit. Nah, jadi ada nang manyabutakan 33 tahun, ada nang manyabutakan 34 tahun. Jadi sakitar itulah umur tah. Nah, anumnya tuhanya kaya itu. Jadi nang mana mati di bawah itu kaina dituhaakan kaya itu, nang mati di atas itu dianumakan supaya kaya itu. Jadi kaina saumur barataan, sasurgaan. Mulai datu sampai buyutnya sama aja umurnya, sajajar aja kaya kita bakakawanan. Tu amunnya 33 tu ya, apa ya, siapa di sini? Nah, coba pang nang 33 nah badiri nah sebagai contoh nah. Nyaman kami malihat barataan nah, kaya ini pang kaina ya kalu nah. Ya. Itu sabuting lah. Kamudian nang kadua lagi parsamaannya kita pulang kaina nah. Ukuran awak sama jua. Lalakian itu kaya Nabi Adam waktu diciptaakan pertama kali di dalam surga. Nah, bibiniannya tentunya kaya bini Nabi Adam jua, kaya Siti Hawa. Waktu pertama kali diciptaakan di dalam surga itu ganalnya, pancaunya, lamaknya, kaya itu ukurannya sama pulang awak tah. An, cuma nang balain rupanya aja lagi, masing-masing kena rupa tah. Jadi kita kada parlu lagi wahini, "Ma, aku ni asa supan tuha sudah kaina takumpul urang." Biar aja, sabar aja, wahini banar ya ada istilah tuha. Kandur sudah, kiping sudah, wahini kaina. Atau disambati urang tuh, "Bah, jan ini pina nang kaya ini." Tenang cuy, kaina kita sama aja di surga. Nah, kaya itu. Atau abahnya kah, misalnya pina maanuakan, "Uma ja asa lain banar ikam ni pada nang kita kawin bahari, saraba landu sudah rantainya." Tenang abahnya. Nah, gitu. Sabar ikam handak malihat aku nang asli kaina di surga. Nah, gitu. Ya, tapi sama aja jua lalakian kaya itu jua tah. Uma ja bahari pina saterek banar, wayahini pina taangkat halar sudah abahnya nih, ujar nini nah. Jadi jakai tenang nih. Kaina bilanya kita masuk surga, handak tahu. Nah. Umur 33 tahun, kaya Nabi Isa. Awak ganalnya kaya Nabi Adam alaihissalam. Nah, kaya apa garang awak Nabi Adam? Tinggi sidin 70 hasta. Tingginya Nabi Adam tuh sahasta itu mulai jari tangah nah, seujung jari nih sampai siku nih sahasta. Nah, kena pian ambil benang lah ukur sahasta sampai 70 bentang, saitu pang panjangnya. Panjang pada dua kali Masjid Ar-Raudhah nah. Ganal kaitu Nabi Adam di surga. Inya napa aja maka ganal kaitu? Inya di surga tuh rumahnya ganal-ganal, buah-buahannya ganal-ganal, bidadarinya ganal-ganal, pokoknya saraba ganal. Amun kita nang kaya ini, dikapitnya bidadari di katiak gin hilang. Jadi diulah ganal jua, jadi sapala. Lalu kena diulahakan di situ anak. Jadi ada kakanakan di dalam surga, cuma bukan dari jenis manusia. Wildanum mukhalladun. Wildanum mukhalladun tuh anak bibinian. Jadi tasarah aja. Jadi pian sapasang itu inya sadangnya tuh lah umur 33, 34 tuh. Jaka anu pas urang sudah kawin baranakan sudah tuh lah. Marasaakan raminya baisian anak tuh. Nah, ini nang normal tuh lah, nang wajar tuh. Urang umur 30-an tuh marasaakan raminya baisian anak. Nah, ada nang sudah 50 baranak aja nih termasuk. Termasuk bibit unggul jua. Mulai zaman 30 sudah baisian anak sampai 50 masih aja dapat anak ya, lain pada nang lain jua. Kakawanan ampihan sudah. Kada hakon pensiun dini, kada hakon. Kaina diulahakan oleh Allah. Nah, dan kekal. Nah, umurnya itu nang raramiannya tadah, nang raramiannya hanyar bamula bisa bajalan, bukah-bukah ya kan, nang baru tarabah, menangis, inya kiau mama, kiau abah, nang batagih handak minta tukarakan kalayangan, abahnya disuruh maundak, kada bisa lagi. Inya manyuraki banar aja. Ya, kaya itu, itu wildanum mukhalladun. Idza hasibtahum, hasibtahum lu'lu'am apa? Mansura nah. Wa idza ra'aitahum hasibtahum lu'lu'am mansura. Kaya mutiara nang bahambur, lu'lu'an mansura tu kalung mutiara lalu pagat. Kalung mutiara lalu pagat tahambur. Bagus tapi nya melihat nih, kan ada bisian orang kalung mutiara tu diputar-putar sampai pagat tahamburan. Nah, rame saling banyakan pulang nang ribuan kaya itu tah. Anu wildanun mukhalladun nang tadi tu di surga tu saling banyakan rame. Pilih sakahandak aja nang mana nang handak diasih bawa ka rumah. Jadi anak kita langsung inya anu tahu ini kita abahnya mamanya. Rame lah di surga lah, membayangakan aja sudah asa rame banar di surga lah. Mudahan masuk surga barataan. Di dalam surga itu di antaranya kadada lagi iri dengki. Wa naza'na ma fi qulubihim min ghillin ikhwana ala sururin mutaqabilin. Kadada lagi perasaan kebencian apa-apa. Di dunia ini kadang-kadang kita ada nang kada nyaman ya kalo lah. Bahkan badua baading. Bahkan antara kuitan lawan anak ada lagi nang kada nyaman dah. Cuma paling-paling kita tutup-tutupi. Kada taucap banar aja tu, cuma ada nang rasa kada nyaman, kada katuju, napa apakah kaitu. Itu di surga kaina dicabut oleh Allah, dibuangi. Dasar badangsanak bujur-bujur sampai ka dalam-dalam kadada kebencian, nang ada cinta, nang ada kasih sayang. Nah, itu nyamannya di surga. Kata Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala, bahwa bergurau-gurau Yang sedikit itu tiada mengapa, jangan diperbuat adat, yakni jangan dibiasakan akan yang demikian itu, melainkan sakira-kira hajat jua. Jadi bila inya parlu, misal tu lah anak sedih, barang aja bakas tarabah kah inya, atau hilang mainannya kah, nangis inya. Nah, itu kan hajat, artinya parlu dihibur ta. Lalu dipandiri, biasa kita mahibur anak kada ta, nang supaya inya gembira. Kaya apa kah, dikisahakan napa kah. Lalu inya kada ingat lagi lawan kasadihannya tada. Itu kisah kakanakan dahulu. Nang tuha sabujurannya kawa jua kaya itu, cuma paling-paling talambat, talambat tapanjang kisahnya. Ada kakanakan tu lakas banar pian dilupaakannya tah. Jaka inya mantuk menangis tah, dikisahakan napa kah inya lakas taalih perhatiannya tah. Tu kakanakan inya memorinya tu kada tapi kuat. Jadi satumat tahapus, tapindah pulang. Ada nang tuha ni talambat, tarikit memorinya tah. Inya kaganangan menangis pulang. Nah, cuma bilanya pina bisa caranya mahibur kada tah, pahabisannya ampih haja, tanang sudah. Jadi itu sakira-kira hajat. Ulun biasa kan kaya itu. Anak nah menangis banar inya, napa kah kada ingat jua. Jadi kaganangannya handak dikisahakan kisah lucu supaya inya ampih. Nak, nak, jar ulun. Ada nang kaya kisah hantu. Mendangar hantu inya balaluan kisah, dikiranya nih kisah anu, kisah apa ngarannya, kisah horor nah. Jadi cangang inya, cuma masih haja babanyuan mata lagi. Ada nang kaya hantu, ngaran hantunya Pampir. Jadi bingung pulang ya, inya biasa malihat Cina, film Cina, Pampir. Nah, inya nang kaya tangannya ka muka kaya itu nah, luncat-luncat. Nyasahi urang, bilanya dapat dikacaknya gulu. Jadi ada urang kakanakan, kakaya pian nih, banyak banar. Malihat pampir ada, disasahi ulih pampir, bukahan. Ada saikung, pas nang kaya pian nih, inya kada kawa bukah. Inya takait batisnya, tarabah, babaya parak pampirnya tadi. Kaya apa jarnya caranya nih supaya salamat? Iya nang dibacanya, ada nang kaya bacaannya, jang panjang jar. Siapa panjang, ajak jar. Balaluan kaya ini pampirnya, jadi kawa bukah. Tatawa banar anak ulun tadi. Salajur kada ingat lagi inya kisah nang anu tadi. Nah, padahal diakali banar ai tadi. Diulahakan kisah. Nah, itu contoh banar aja tuh, bilanya kakanakan tadi parlu, barang aja dikarangakan, padahal saitu saini aja mangarangakan tu napa-apa kah. Nang penting pindah perhatiannya. Nah, lalu inya ampih menangis tadi tuh, mainannya direbuti urang. Sudah jadi kena, sudah ampih menangis, ayo tukarakan bahasa pulang. Ya, nyaman aja lawan kakanakan nih, nang tuha nih, bahanu nih, mahibur nang tuha nih ngalih banar. Handak minta tukarakan galang, nah, ngalih banar, mun kada ditukarakan sahari, kena maka amas saling larangan. Dikisahakan nang lucu kada manjur. Barang ai kisah napa kah jua dikarang-karangakan. Ada umanya ai bibinian. Pokoknya bila kada ditukarakan galang, kada kubari jua jar nang bini. Jadi lalu nang laki, barang ai dikarangakan dahulu, nang pentingnya salah. Ayo jar nang laki, pokoknya bari dahulu tapinya, kena aku nukarakan galang. Bapaksa mambari badahulu, tulak ka pasar, sakali datang mambawakan galang gatah. Asal galang. Nah, ikam hakun ai jua kaya itu. Nah, kaya itu aja sambungannya. Jangan diperbuat adat. Nah, tetapi jangan diperbuat adat, yakni jangan dibiasakan akan yang demikian itu, melainkan sekira-kira hajat jua. Seperti, nah, ini ada nah contohnya. Seperti ia handak menjinakkan akan istrinya. Nah, ini bini liar banar, ditangkap bukah, ditangkap bukah. Iyalah, kaya itu arti menjinakkan tu napa ya? Kada lah, itu binatang nang kaya itu lah, ada ini kada. Artinya tadi balum patuh, ini kisah urang hanyar kawin nah. Nya mun wahini ti ngalih pang mancari urang hanyar kawin kada patuh lagi, inya sudah barapa tahun badahulu patuhnya. Ini kisah urang bahari. Urang bahari tu pamulaan tu kadang-kadang batamu laki bini tu boleh jadi di kamar malam partama itu batamuan. Jadi bah takutan, apalagi bujang. Takutan banar ni kada biasa batamuan lagi. Sakali mangihak. Maka babaya masuk mamacul ka tapih balaluan nah, manggantung. Maka tulisan di salawar, napa tulisannya? Segitiga biru kualitas ekspor jar ucapannya kaya itu. Babaya bapaling berat bersih 25 kilogram. Siup nang bini malihat. Seperti ia hendak menjinakan akan istrinya atau menyukakan akan anaknya yang kecil atau menyukakan dhaifnya, dhaif itu artinya tamu, atau hajat hendak menjinakan orang garib, orang garib itu orang asing nang hanyar batamuan. Maka jika sedikit tiada mengapa, tetapi dengan benar, jangan dengan berdusta, maka yaitu tiada harus. Nah. Habis. Adapun perut, nah kita pindah pulang lah. Adapun perut itu, jadi ini tuntung sampai di sini, maksudnya inilah tuntung membicarakan kata-kata di muntung atau memelihara muntung, kata-kata nang jangan diucapakan atau nang kada bagus diucapakan. Jadi nang terakhir tadi kita bicarakan adalah balulucu, kaya itu aja tuh, bagaya. Balulucu, maulu-ulu, termasuk aja tah. Nang tujuannya tu gasan batatawaan. Itu kada bagus amun banyak, amun rancak. Boleh apabila sadikit dan jarang-jarang. Tujuannya untuk menghibur, menjinakakan hati. Nah, itu kesimpulan akhirnya tah. Nah, lalu kita berpindah pula anggota badan nang lain nang wajib jua dipalihara. Adapun parut itu, nah berarti nang kita bicarakan seterusnya ini parut. Wajib jua parut kita dijaga. Maksud menjaga parut ini kada nang menjaga pusat pang lah. Menjaga makanan nang masuk ke dalam parut, jangan asal makanan dimakan, hati-hati. Nah, nang dijaga itu daripada nang hukum nang dilarang oleh Allah, nang kada boleh dimakan, jangan dimakan. Adapun parut itu, maka engkau paliharakan akan dia daripada memakan yang haram dan yang syubhat. Jadi dua macam itu dahulu tah, nang jangan masuk ke dalam parut. Jangan ada masuk ke dalam parut kita makanan nang haram, kemudian nang kedua nang syubhat. Jadi sabujurannya lah, benda-benda secara umum, di antara benda-benda itu ya makanan termasuk. Itu hukumnya terhadap diri kita tiga macam. Ada haram, ada halal. Sasalanya syubhat. Arti syubhat itu kada jelas halalnya, kada jelas haramnya. Nah, macam-macam tu contohnya tu, macam-macam tu nang mahala bahasa kita tah. Misalnya aja tu lah, ada nang mamadahakan halal, ada nang mamadahakan haram. Kita sandiri kada tahu nih nang mana nang bujur. Itu berarti hukumnya syubhat bagi kita. Artinya kita kada tahu pang nang sabujurannya. Cuma sama kaya haram jua pokoknya, bila syubhat hindari supaya salamat. Karena nang ngaran syubhat tu walau ada kemungkinan menjadi halal, tetapi ada kemungkinan jua sama kemungkinan menjadi haram. Jadi mesti dihindari jua supaya kita jangan tamakan nang haram. Nah, jadi dua itu penting diperhatiakan. Kanapa maka ini penting banar nah? Karena sebenarnya ringkasnya aja nah, nang menyababakan kita nih jadi baik, jadi jahat itu nang paling utama makanan. Nang seseorang tuh jadi baik itu karena makanannya baik. Seseorang menjadi jahat itu karena makanannya jahat. Kanapa maka kaitu pulang? Karena awak kita ini, makanan itulah nang jadi darah daging kita, nang jadi awak kita nah. Jadi ketika seseorang tuh makan nang haram, itu otomatis makanan tadi jadi darah, jadi daging, jadi seluruh awaknya. Jadi makanya apalagi ini nang sudah baisian anak nah, baisian bini, baisian anak lah. Itu kada nang sekadar asal makan, asal kanyang, kada kaya itu. Ini tanggung jawabnya berat. Nang kaina kajahatan-kajahatan anaknya itu tadi macam-macam tuh, itu gara-gara kita kada asal dibari makan ni banar aja, asal dapat duit, asal banyak, kadang-kadang asal nyaman makanan, kada peduli nih, ini napa hasil napa ini, kada peduli lagi. Iya nang sulit banar menjadi urang baik. Kaya apa handak menjadi urang baik amun bahannya sudah rusak? Kan jadi kasimpulannya aja lah. Nang jadi hakun manuntut ilmu, hakun baibadat, kaya itu tah, itu kada lain tuh panyababnya adalah makanan nang halal. Nang sampai macam-macam maksiat, macam-macam kajahatan, itu nang utama penyebabnya adalah makanan nang haram dan syubhat. Nang kaya itu kasimpulannya aja. Lalu amun kita sambung lagi, urang tuh nang jadi kaina puting-putingnya tuh masuk surga, napa tuh? Asal usulnya makanan nang halal. Urang tuh nang puting-putingnya masuk neraka, napa? Asal usulnya makanan nang haram dan syubhat. Nah, kaya itu jadi ini dasar bibit paung daripada seluruh tubuh kita. Itu nang ujar Nabi, "Kullu lahmin nabata min haram fannaru aula bih." Diringkas Nabi kaya itu aja tah. Setiap daging tumbuh daripada nang haram, maka neraka sudah tampatnya kaina. Kan selesai kaya itu aja, diringkasakan aja. Kalau di dalam Quran, "Ya ayyuhar rusul, kulu minat thayyibat wa'malu salihah." Itu dalilnya. Wahai para rasul. Nah, ini seluruh rasul tuh, ya ayyuhar rusul tuh. Setiap rasul diperintah berarti seluruh umatnya. Bilanya rasul diperintah, umat disuruh mengikuti. Lalu ya ayyuhar rusul, wahai seluruh rasul, mulai nang pertama sampai terakhir, kulu minat thayyibat, makanlah daripada nang halal. Wa'malu salihah, dan beramallah dengan amal nang saleh. Jadi sebelum Allah menyuruh mereka beramal saleh, beribadat, disuruh makan nang halal dahulu. Napa maka kaya itu? Karena kada kawa menggawi amal saleh kecuali dasarnya makanan nang halal. Nah, kaya itu kasimpulannya. Jadi amunnya sudah makan halal, berarti kawa tuh baamal nang saleh. Bilanya sudah kawa pang amal nang saleh, napa seterusnya? Ka surga ai lagi. Nah, lalu pulang kita sambung nih kisah pembicaraannya. Nabi Adam kaya itu aja tuh lah, kada pang menyalahakan Nabi Adam tuh, dilarang oleh Allah memakan satu jenis buah, lalu dimakan, napa hasilnya? Dikaluarakan dari dalam surga. Nah, itu gambarannya aja tuh sederhana banar tuh, maambil pelajarannya tanpa kita mahina akan, merendahakan Nabi Adam tuh, karena kisah itu pelajaran gasan kita. Namun Nabi Adam baik haja sidin, buktinya sidin minta ampun, diampuni Allah, tabulik pulang ka surga. Ini nang iyanya pelajaran gasan kita. Jadi pelajaran gasan kitanya tuh kaya itu, urang di surga tah mamakan nang dilarang Allah dikaluarakan. Amun kita nang balum ka surga mamakan, jangan harap masuk surga. Nah, kaya itu tah, itu karingkasannya. Dan engkau sungguh-sungguh atas menuntut yang halal, karena sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Talabul halali fariidatun ala kulli muslimin." Artinya, menuntut yang halal itu fardu atas tiap-tiap orang yang Islam. Kada bulih baranai, kaya itu amun kadada nang dimakan-makan nang halal tu kada bulih baranai, dicari makalahan. Jangan sampai dirasaakan, dibiarakan tamakan nang haram. Ngalih jua ini mancari nang halal, karamput di banyak nang halal saling banyakan. Alasan urang pangulir banar aja. Mencari nang haram gin ngalih aja. Tu alasan saitan maulahakan. Sudah kita itu dijamin oleh Allah rajaki cukup nang halal, bahkan berlebih-lebihan. Nang halal itu berlebih-lebihan, saling banyakan di dunia ini. An cuma inya kadada ilmunya, kada tahu nang mana nang halal, nang mana nang haram. Atau tadi marga kulir, an manurutakan nafsu banar aja, handak nyamannya banar aja, supaya lakas banyak, kada hakun bauyuh. Kita inilah disuruh oleh Allah, disuruh oleh Rasulullah supaya rajin-rajin basadakah. Itu satu pelajaran toh, bahwa berarti Allah itu memberi kita labih daripada keperluan kita dan itu nang halal dah. Jadi Allah memberi kita nang halal tu labih, buktinya labih disuruh basadakah. Nah, itu sudah dalil tu bahwa Allah menyediakan nang halal tu labihan. Nah, tetapi bukan berarti kita baranai aja pang kena datangan saurangan, kada, dicari. Mencarinya itu supaya kita jangan tamakan nang haram, mencari nang halal itu wajib. Karena alasannya wajib memelihara diri daripada nang haram. Maka wajiblah dan kada kawa misalnya tadi terpelihara daripada nang haram kecuali dengan mencari nang halal, maka mencari nang halal itu wajib. Itu artinya ujar Nabi, "Talabul halali faridatun ala kulli muslimin." Artinya menuntut yang halal itu fardu atas tiap-tiap orang yang Islam. Ada di dalam hadis nang lain kaitu, cuman ini bujur jua. "Talabul halali faridatun ba'dal faridah." Ada kaitu kata-kata Nabi jua, hadis jua tuh. Menuntut nang halal itu adalah fardu nang kedua sesudah fardu nang pertama. Itu maksudnya tuh, faridatun ba'dal faridah. Napa maksudnya? Menuntut nang halal itu kewajiban kedua sesudah selesai kewajiban pertama. Lalu ujar ulama, kewajiban nang pertama itu talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin. Jadi nang pertama menuntut ilmu dahulu, nang kedua kewajiban kita mencari harta nang halal. Kenapa maka menuntut ilmu didahuluakan? Karena kita kada tahu nang halal, kada tahu nang haram, amun kadada ilmunya. Nah, jadi ya nih kita nih pertama nih sedang kita gawi nih kewajiban pertama nih menuntut ilmu. Lalu ingatakan kita mesti beisian harta nang halal. Bila kadada, cari. Kaya itu, amunnya ada aja, kada usah lagi pang, kada apa-apa pang. Cuma bila kadada, jangan sampai nang haram. Inya kadang-kadang orang mangira kaya itu. Apabila sudah menuntut ilmu ini, nang penting tugasku berikutnya beribadat, maamalakan. Itu kewajiban ketiga. Ini perlu dijelasakan. Beribadat, maamalakan ilmu nang kita tuntut hari ini, itu kewajiban nang ketiga. Ada sasalanya kewajiban kedua, ongkos beribadat tu halal makalahan. Amun kada dicari. Nah, jadi tuntut ilmu, tahu napa-apa nang diperintah, nang dilarang, tahu nang halal, nang haram, cari nang halal. Lalu sudah ada nang halal, pakai beribadat dengan ongkos nang halal. Hanyar selamat. Nah, cuma nih kadang-kadang tatinggal nah, tatinggal imbahnya manuntut ilmu baibadat, manuntut ilmu baibadat, kada tahu nih ongkos manuntut ilmu haram, ongkos baibadat nang haram. Misalnya aja banyak ya, misalnya aja warisan kada dibagi lagi. Ya, bagi bujur-bujur warisan lah. Mambaginya sasuaiakan pulang lawan hukum waris bujur-bujur, kan sudah ada aja tah. Nah, jadi lalu bagian saurang pakai gasan manuntut ilmu, pakai gasan baibadat. Jangan kada dibagi. Apalagi di situ ada hak anak yatim. Nah, kalau itu contoh banar aja, macam-macam aja. Wah, ini banyak banar nang haram, nang subhat nah. Kata Imam Al-Ghazali rahimahullah, "Al-halalu katsirun wa laisa 'alaika an tatayaqqan bawatinal umur, bal 'alaika an tahtariza mimma ta'lam annahu haram, aw tazunnu annahu haram, zannan yahsulu min alamatin najizatin muqaddaratin bil misali." Artinya, maka yang halal itu banyak. Nah, ini sabuting dulu tah. Halal tu banyak. Labih daripada keperluan kita, asal hakun mencari, asal hakun bergerak. Dan tiada lazim atasmu bahwa engkau yakin pada babin suatu itu akan halalnya. Dan kita kada dituntut sampai ke dalam-dalam bahwa itu halal, asal zahirnya aja sudah halal. Ya am, contoh misalnya, ketika kita berdagang, lalu ada orang manukar, lalu kita nang ini yakin sudah boleh aja dijual, ini menjual duitnya duit asli jua, sudah baakad, sudah sah am sudah. Kada wajib kita manakuni, ikam ni pakulih duit di mana, supaya tahu ini bahwa ini duit ikam bujur, halal bujur. Kada perlu. Kita lihat secara zahirnya aja, inya mengeluarkan duit di dompetnya jua. Anggaplah sudah duitnya. Kecuali kita tahu mendengar habar, si anu tu maling, inya kada usaha apa-apa. Nah, itu ada tanda amun nang ini kada perlu sampai ke dalam-dalam kaya itu. Nah, balain amun tahu tadi ini duit cuntanan, kada boleh am kita berhubungan, maaf, kada handak am nah. Duit cuntanan kena andiku nang rusak. Nah, ini kita maaf cukup zahirnya aja. Tetapi lazim atasmu bahwa engkau peliharakan daripada barang yang engkau ketahui. Nah, jadi amunnya tahu haram itu wajib kita memelihara bahwasanya adalah haram. Atau engkau sangka bahwa adalah ia haram dengan sangka yang hasil ia daripada alamat yang nyata pada ketika itu yang dikira-kirakan dengan umpamanya. Artinya nih ada tanda-tanda, tanda-tanda bahwa itu haram. Kada membadai misalnya lah, kada membadai kasugihan orang itu nah, lawan usahanya, lawan pancariannya. Pangkatnya napa ka samalam tuh, pulang bulik ke Singapura, sampai ke mana, ke Makau, ke Hong Kong, ke mana-mana tuh, bisian rumah berapa buah, nang berapa miliar. Sakalinya dasar korupsi jua. Ya kalau lah, korupsi pajak, ada kalau salah kisah nang sugih banar tuh. Nah, itu kawa dikira-kira tuh. Itu KPK bisa banar mangira-ngira atau tahu banar inya. Adapun yang yakin diketahui akan halalnya itu yaitu amat banyak. Dan setengah daripadanya itu harta yang diambil daripada kafir harbi. Barang apa jalan yang dapat engkau ambil daripadanya, maka yaitu halal. Nah, cuma wahini kadada lagi, paling kada zaman kita nih kada zaman perang. Jadi amun wayah perang itu musuh kita, harta musuh itu bilanya dapat, itu halal. Tetapi jika ada suatu yang diambil daripada kafir harbi itu dengan diperangi daripada raja, maka yaitu tiada halal melainkan kemudian daripada dikeluarkan akan khumus. Khumus itu seperlima. Gasan Baitul Mal. Dan lagi halal barang yang dapat daripada buruan. Nah, berburu dah. Artinya binatang liar di hutan. Lalu kita dapat barangnya burung, kaminjangan, kenapa kah? Lalu dapat, itu halal. Nah, lain amun nang baburu hayam di bawah berumahan. Atau anu, menjabak, napa ngarannya nih, mamulut itik urang. Ya, lain dasar nang liar bujur-bujur, nang kadada ampun. Ini mamulut ja, mamulut di bawah berumahan. Buruan. Dan yang dapat daripada mengambil kayu di hutan dan diambil daripada gali-galian. Itu gali-galiannya lah. Artinya ya dapat tambang amas kah, intan kah. Nah, cuma ini di tampat nang dibulihakan jua dah. Dan harta yang dapat daripada pusaka. Nah, pusaka itu artinya warisan, warisan. Dan harta yang dapat berniaga. Nah, ini pakulih kita berdagang. Jadi artinya berdagang halal, berdagang bujur-bujur itu napa-apa kah nang dijual. Cuma ada tuh kena tata caranya tuh, ada peraturannya, ada nang boleh dijual, ada nang kada. Kada nang asal benda boleh dijual tuh, ada ini boleh dijual, ini kada, kaya itu nah. Lamunnya kada boleh kaya apa caranya ja, ada tuh cara-caranya andi urang dah. Nang ganti pengalih ja kaya apa kata. Contohnya belajar lah dahulu kaya itu tuh, belajar. Napa haja gawian kita takunakan bujur-bujur lawan ulama nang ahlinya, ni bujur aja lah sudah caraku ini nah, supaya duit nang aku dapat ini halal, itu penting. Jadi apabila nyata haramnya jangan, bahkan ketika hasilnya ini syubhat, Ini maraguakan, ampih sudah, ganti usaha nang lain nang nyata halalnya. Walau tadi pina nyaman mancari banyak pakulih. Nah, cuma pina maraguakan pakulihnya nih, napa enak? Pina mandapatakan duit bapapaksaan, urang manjurung marga takutan banar haja, marga tapaksa banar haja. Kada usaha mencari duit nang kaya itu. Nang innamal, model innamal bai'u an taradin aja tah, nang suka sama suka tah. Ada ini kada kawa aja, tapaksa ai. Bilanya kada bayar, ngalih ai. Kaya itu pandiran urang tah. Jangan umpatan bausaha nang kaya itu. Walau banyak hasilnya. Itu maraguakan minimal kehalalannya, bahkan bagi sebagian orang itu nyata haramnya. Bagian daripada tapal sogok suap ya, korupsi, premanisme sama aja dah, nang kaya itu tadi dah, nang bakakarasan tadi dah. Ya di luar daerah kita pang lah. Cuma masih di Indonesia jua dah. Nya wayah ini nih makin ngalih aja mencari duit. Ya, pinanya tuh amun handak nang nyaman, nah mencari duit nang nyaman. Nang sakit tuh banyak aja, cuma inya kada hakun sakit. Nah, apa-apa hingga di duit tarus kaya itu tuh, bakakarasan. Contoh aja, ini kita jiran sini nah. Jalan Al-Falah ngarannya lah. Itu di simpang situ ada kena portal, di situ ada portal. Masyarakat situ bila lalu bayar. Kena di mana-mana di jalan situ, di Simpang Lima misalnya situ, masih ada portal kaya itu tuh ada tuh. Itu di daerah di lain pang pada nu kita nih. Kan kaya itu sudah. Ujar pamarintahnya kada kawa lagi maatasi. Jadi tapaksa basangu 5 ribuan tuh banyak pula handak perjalanan jauh di daerah itu kan, jalan kaya itu tuh bakakarasan nang kaya itu sudah tuh. Apa ngarannya, jalannya kada saurang nang mambangun, duit pamarintah, jalannya jalan kada jalan pribadi. Nah, itu contoh ke manusia ini napa apa makinnya urang nang asal bamandak aja mesti dimintanya duit parkir, kada tahu pintainya napa hukumnya duitnya dah. Itu nang jadi permasalahan dah. Dan padahal urang kada, jaka tanah inya kah, jaka ampun inya kah, jaka ada undang-undangnya napa kaya itu. Nang kaya itu maksud ulun tuh, duitnya pakulih nang kaya itu nah. Lalu handak dibawa baibadat, kada ada harapan kawa baibadat. Makanya lihati pulang urang nang kaya itu, napa nang digawe, takumpul duit banyak pada nyaman mencari duit nang ngaran 400-500 ribu sehari itu nyaman. Nang kaya itu tadi, nang mamalak ngarannya dah. Malam-malam gasan apa tuh? Nukar minuman, nukar obat-obatan, itu pang hasilnya dah. Sama dengannya napa ujungnya naraka kalau dah. Nah, jadi jaga kaluarga kita aja pang, ini kada nang gasan anu itu, kita kada kawa mangarasi urang, kada kawa, jangan taumpat-umpat nang kaya itu, ujung-ujungnya tadi kada ada urusan ilmu ibadat tuh kada ada. Gasan bamabuk-mabukan, gasan bazina, kaya itu pang duitnya nah. Dan harta yang dapat daripada berbandang. Kalau berbandang itu artinya bahuma, bahasa kita. Dan bertanam-tanaman itu bakabun. Dan harta yang dapat daripada zakat dan sadaqah dan hadiah dan harta pemberian orang dan barang sebagainya. Adapun yang yakin diketahui akan haramnya itu, maka yaitu nyata. Maka yaitu seperti daging babi dan anjing dan sekalian binatang yang haram dan bangkai dan harta yang dapat daripada mencuri dan merampas dan barang sebagainya. Adapun yang zan akan haramnya itu, maka yaitu seperti harta raja-raja yang zalim, yang tiada adil, yang galib hartanya itu dapat daripada daripada mancukai akan orang Islam. Atau Ghalib artinya sabujurannya lah kada boleh orang Islam itu nih kalau menurut hukum Islam nih, cuma kita ini kan kada negara Islam pang, cuma bagus tahu terdahulu, tahu hukum Islam. Jadi di negara kita ini ada nang pas saja lawan hukum Islam, ada nang kada pas. Di antara nang kada pas ya ini nah, orang Islam itu kada boleh bayar pajak. Itu kalau di dalam hukum Islam, orang Islam kada boleh dipotong pajak apapun hartanya, tetapi wajib setiap tahun mengeluarkan 2,5% gasan zakat. Orang non-Islam inya kada mengeluarkan zakat, lalu dipotong pajak, ngarannya cukai, jizyah. Tetapi wajib dijaga hak-haknya, dipelihara sebagaimana memelihara orang Islam. Masalah besarnya ditetapakan oleh pemerintah. Itu sabujurannya atau itu hukum. Kan cuma ada di Indonesia kan kada pang, nya kada negara Islam. Jadi berataan. Nah, lalu misal tadi ini rajanya raja Islam, negaranya negara Islam. Sakalinya orang Islam dipintainya jua oleh raja tuh, berarti rajanya zalim. Itu harta raja itu nah, itu zan akan haramnya. Itu maksudnya nang di sini. Nah. Artinya ada kemungkinan besar itu haram. Karena inya mencukai akan orang Islam, atau Ghalib hartanya itu dapat daripada menzalim akan orang atau menzalim akan rakyatnya. Bersalahan jika dapat hartanya itu daripada usaha yang halal seperti berniaga dengan syaratnya, atau dapat daripada berbandang, berbandang tadi apa? Bahuma, dan barang sebagainya, maka yaitu halal. Masalah. Nah, kita di sini masalah itu aja telah karena akan datang sambungannya tah. Masalah. Kata Imam Al-Ghazali, artinya ini ada satu permasalahan, ada satu pertanyaan. Wallahu a'lam. Al-Fatihah li hadratin Nabi. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين آمين.